guys, haino hai lamsok phiro nong teisa ani kwtal video o. Bahai tongbai kha khaio no joto kaham no tongnai hinwi. Ang khe to aswk sori hamthaya, tamo hinkhe norok to ani mwkhang nugwi no saiman tongkha na, pura mokol kuthuk kuthuk wngwi tongma khe datra simi kolokma khe. Tabuk hwnkha khe ang phungni simi video start khlai tongo, nokni simi khlaijakliya, lama de phai se khlai phai sio. Tini hinkhe chwng sonography, sonography da hin, sonography da hin, obo khlaina thang tongo. Tabuk mo hwnkha khe first time khaimani, ophuru hinkhe ang video rok khlaijakliya, mo khe ang tei second time khai tongo, 5 month ni. 5 mas ni khai tongo ta tabuk, hwnkha khe nainaigadi guys norok, ang pura ramsuka chai maya nung maya ni bagwi. Hwnkhe tabuk thang tongo bazar o, sopaikha yang yak rok bo sil mar khe nukjak tongkha. Hwnkhe tini mar kheno watwi bo phaikha, hwnkhe nokha bo se kosom wngwi tongkha nainaigadi watwi phaima bagwi nai. Hwnkhe chwng tabuk mo wngkha bazar o sopaikha, ang to Udaipur o se sonography khainai hinkhe ba, haini bagwi nai yang Julaibari o phaijak ta. Eko naidani oro kaisa tongo tei swkango khaijak bwla ang, haini bagwi nai oro twi phaikha tei kagoj bo daui. Hwnkhe gari o ang ta saichung no, hwnkhe oko ani chwla hwnkha khe bo kagoj xerox khaina thango, hwnkhe tei ani bagwi chajana manwi bo twi phaidi hinwi samani, kunu phano twiya chocolate kaisa ice cream kaisa twi phaio asa aisiri siri, hwnkhe tei twi bodol kaisa bo twi phaikha lama o to tei bwthak glak bwla. Hwnkhe ang bisi gari rok bo kaimiya, gana phano se kaimiya, swrapsa thangkhe no kwbao hwnkhe haini bagwi no phung phung kunu phano chaya hwnkha khe teibo kosto wngo, haini bagwi no ang je thokjakmani chocolate rok, ice cream rok, twi thanda rok nungwi thangkha khe kunu wngya. Hwnkhe tei gari bwthakya hwnkhe bo kunu wngya, gari bwthakha hwnkhe ang mar kheno kosto wngo, haini bagwi no oste khe thanai hinwi no chwng tini phung aisiri siri no nokno okhorkha. Emek ah jaga o sonography khaijaknai time rimani hwnkhe borok 10 ta o se rio, haiphano chwng phungni 6 ta 7 ta o no okhorkha. Hwnkhe eko nainaidi bo yang Dairy Milk chocolate bai ice cream kaisa twi rwphaikha tei twi thanda tukha. O ice cream bai chocolate no ang mar kheno thokjago, haiphano tabuk to aswk chaya ang. Kwtwi manwi rok bisi chakhe sugar manjago hinwi, ang emni se sugar kisa kheno manjagwi thango. Hwnkhe haini bagwi aswk chaya, tabuk waisa wuisu chana muchung khe chao. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sopaikha o jaga o, je sonography khainai jaga o. Wngkha lama o to video khlai manliya, bokhorok rok mihimo mobile naikha hwnkhe, haini bagwi no oro phaimale pura naisingwi se ma tongkha. Chwng dati no sopaikha chini nok bai Udaipur bisi chaila bwla, haini bagwi no dati no sopai rwphaikha, ang oro phai tak naisinglai tongo. Kagoj to joma riwi rikha, kagoj joma riwi se tamo jani kaisa oro kaisa form fill up ma khaio, hwnkhe rang rok to joma ripaikha, hwnkhe tabuk wngkha ang to mungsa phano chajakya, pura phungni mai bo chajakya, twi simi nungjak, hwnkhe borok khe sao chai mano hinwi sao. Hwnkhe ba naidi tak teisa ta haino bo rikhorni kagoj phunukna ma thangkha, hwnkhe time bo tongkho hwnkhe 10 ta 11 ta o se khainai, hwnkhe ba tabuk 7 ta se baji tongo hwnkhe gana o kaisa B market tongo. O jaga thangwi berai laigana hinwi swngmani bo kok se saya nainani yang bo khe je jaga phano phaikha khe mobile mang naijak. Norok kisa ignore khaidi ani background no tokla rok wngwi tongbaikha tang khe chini para ni borok bwla haini bagwi nai wngkha chini nok gana gini tok rok mar khe tongo. Hwnkhe tei tamo jani wngkha guys, nainaigadi ani bukhuk gana gana tamo jani kuphur kuphur khe phuta phuta wng tongkha. O papui de hin, phapui de hin, tamo hin oborok da wngkha saimaliya. Mungsa ya khe mungsa, kaisa khe kaisa problem wngwi tongo ano. Ang video edit khlai phuru khe daily no omo hai keche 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 pura sai lab kwrwi. Haini bagwi no video rok bo khaijak yang thong yang nogo phaikha khe ang to tabuk yang nogo se bwla ani nogo mono o ta phaijak. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng ganani bazar o shopping mall o kisa thanani hinwi thanglai tongo. Hwnkhe 9 ta 10 ta bajikha, aphuru haiphano se chini khe 11 ta rogo se date kwlainai khainani. Hwnkhe tabuk chwng kwnwi thanglai tongo, tamo najakno najakya saimanya kho, rang rok to aswk kwrwi, tabuk bwskango bo kam kotorma tongo hwnkhe ba, haini bagwi no rang rok bo khatikna nango, aswk manwi rok paimanya. Haiphano tamo najakno nainaigana kho, norok bo nai tongnani video no paithak jora khe. Bo camera khai phung gari lama phai tongo hinwi nai ano ayang wngkha riya, mane him riya ta bo himwi tongo hwnkhe bo video khaimani tamo jani khe khaio lolei sugo hwnkhe ba haini bagwi no ang nakha hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sopaikha bisingo. Tamo najakno saimanya o jaga phaimani se kaisa ani subscriber bwrwi malai rikha. Bo sao bai ang nini video nai bile hinwi sao, nwng tabuk tamo video rok riliya hinwi sao hwnkha khe. Ani o channel se tamo jani wngkha hwnkhe ba video rok rimaliya, bo sao tabuk se manwi kwtal se sopaio, mane thik rok se khaiya kho hinwi. Bo sao lachijago aswk video rok ta chakdi hinwi sao hwnkhe ba bono aswk chakliya. Hwnkhe ang to bui hai omo hai YouTuber kotor rok bo wngya kho, chikon mikon si obo se aswk. Kisa misa wng drop bo se tei bo hai rok wngthok ani channel rok. Hwnkha khe tophano ani subscriber rok bai malai khe ang onek no khusi nangjago, tongthokjago. Hwnkhe tabuk hwnkha khe chwng pai akowi sonography ni gorok nawi agwi se phaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe phainai chwng gorji o mai chanani hinwi achuk laimani. Kunu phano chajakya phuaimani hwnkhe ba pura ekta rok duita rok baji tongkha. Haini bagwino hotel hapjak, o jagani hotel khe mar kheno mai mui thogo, chwng swkango phai phuru bo chajak. Yango hwnkhe naidi o jaga gudok rok bo tongo, hai rok bo tongo chini Tiprasa hotel bwla, haini bagwino. Hwnkhe tok bahan nakha, ang khe to desi tok bahan nasio, hwnkhe bo khe wak bahan nakha, mui bo kosom kosom khe songjak. Hwnkhe guys, nwng tei kaisa kok sanai khe pregnant somoio mane tal bwthai rok chakha tamo wng saimanya, haiphano ang to chakha. Hwnkhe o jaga nukha hwnkhe ba chana muchung rikha hwnkhe ba waisa phano chajakya ani cherai phaising waisa phano chajakya ta tal kwthwng bisingni kwlwi kwlwi chajakya khe haini bagwino chawanani hinwi namani dam bo kom si hwnkhe thaisa 10 taka se hwnkhe ba nakha ta chwng bo thainwi thaitham nakha bo se chakhai tamo wng norok jara saimanai rok kisa comment khe sadi ang to saimanya haiphano chakha mungsa se mungsa phano lengliya kho wngya kho tabuk se jora twi tongya kho. Haiphano mane chamani kaham da hamya da jara sinai rok comment khe sadi. O jaga tei dragon fruit da hin tam hino bo phalwi tongo bo paina kha. Kwtal kwtal khagwi tongmani hinkhe ba lama o mano hinkhe omo bagwi eko bo 500 gram thaisa se 500 kao hinkhe nakha yango hinkhe obo tinta nanani hinwi rang 30 taka rima se borok soti thaisa nasidi hinwi riwi rikha. Hinkhe yango dragon bo thaisa nakha. Tabuk khe chana nai tongo. Tini no first time chanai ang obono tal bwthaino. Mane nukhe nugo do, haiphano waisa phano chajakya ta, tamo wng saimanya. Chaini mane sida rimi thela thela simi simi bo kunu phano thothokya. Khe tabuk hwnkhe sopaikha, sopainai Julaibari o sopai se bazaro kisa bwthagwi manwi rok paiya kwbwinai ice cream paina kha chana hinwi. Guys, tini shopping mall ni paitungmani bo, aiya, iko ani chwlani bagwi juta, no naithokkha comment khe sadi. Yang bo apple paimani, chadi hinwi chajakya yang dragon fruit. Obo ani banta juta paimani bo tini, no naithok comment khe sadi, ang naiya naiya hinma se bo ano pai rwo. Abono bwsai pai rikha hwnkhe ba tei tang khainai ba nakha ta. Hwnkhe no naithok comment khe sadi do guys. Ang khe to naithokjakha. Ganaidi. Omo quality bo kaham, dam bo kom. Online o hwnkhe 600 rok nango obo, hwnkhe oro khe dam kom mankha. Hwnkhe tei bo ri paithusa, bini bagwi eko bel kaisa, hwnkhe yango kobo kanchwlwi obo kaisa, obo kaisa tuja suit nari mano naiya hwnkhe bo. Yang tini sonography khaimo swkango khaimani do, sonography mo tini khaimani. Hwnkhe nokno phunuknai sonography khaimani normal da tamo nokno phunukgani do. Naitongdi kisa wait khaidi hinkhe boni ri naipaigra nakho tabuk. Guys, bo ani juta pairima naigiri. Hui akai kwchwng khe rikha. Ang hinkhe ta phuru bono naiya naiya moila hai wng tongwi sama bo nogo phai hui rwphaikha. Mokhe bini juta mar khe naithok bini mokhe pura quality bo kaham. Juta kuphur kaisa phano kwrwi hinkhe ba kuphur nadi sakha kosom mang ka wngkhe ba. Naithok suka. Wngkhani guys, yang gondi sumjai ko. Naithoka, naithoka. Guys, khwna to thangsinai nogo, wngkha haini bagwi nok rok kisa jai khe kwlangkha. Haba leta peta wng tongo tang bo. Ri bo packing khai paikha ani. Ang to tei 2-2.5 mas ni pore hati sopai alda nogo, haini bagwi packing khai paikha. Bo bo khwna khe mwthana khe bini packing. Fridge rok jai khe bijak tini huwi. Dragon fruit sama dragon fruit. Naidi kwbangma fridge o manwi chajak khui ko. Yo bo wak buphang thok sena rwmani twi rok dai kwlangliya hai phano. Twi ra thok twi da hakhe mane khwna phung jai mai thanda thanda kaiye. Norom bujak to ai norom tha. Thisa da si norom tha is. Para kwtal muitapi nwng le siba phi. ओ, अडिया, अडिया, कहाँ पर राइचर हंसरी? ऐसे बच्चों की तरह हरकतें मत करो मेरे सामने, समझे? Dragon fruit khe, dragon, dragon. Mai chawi phan chai manta. Da khang mai chawi chai. Ni basi chubui khna rega kisa. Nini subscriber rok no. Be, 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 be. Sido. Guys, khna ka thang sinai. Pura dura duri, dura duri nogo phaimani kisa phano bwthakmani din kwrwi. Phaimani, phaimani dino horni 9ta bajikha, hinkhe mai chakha twi nokha thungkha. Kaubani tain dino hinkhe no pura aichuk bwchakha, mwtai rwlaikha, sapung pura busy, hinkhe eko tini hinkhe no phungkha bwchakha, sonography khaina thangkha Udaipur o. Tini o sapung, ta khwna train kai thansa di nogo teisa sapung. Ekdom kwrak kicha pha rest kwrwi. Ani borok tamo tongnai nai. Guys, pura ekdom twi, norok saka pura bisa lang twi tubu jaya kho tini salsa. Yang. हमने नहाया है। Kwpal kwpal pilanda khai thangkha pura guys. Bunare malai suan do guys. Jotono good morning guys. Hwnkhe tini hwnkhe khe to nogo thangsinai. Nogo phaimani 3 din pura kisa phano rest kwrwi. Hwnkhe tini hwnkhe masa ma thangsa sinai nogo. Tini thangya khe to ang saichung to thang manglak bwla ulo, haini bagwi nai gani ri poja rok kwbangma tongo, tabuk thangwi to tei doi soi phaiglak bwla nogo waisa phano kam rok paiyagwi phaisinai khe watwi bo phaimani chini yang naikhe pura nokhla rok pura hani kepek wngwi tongkha hwnkhe. Yang totora bo khwtwng kuphur kanjak mwtai rimani ma kano. Sabo saboni niyomo mwtai ma ri sari komon khe. Ang koyek jono borokno swngnaimani borokni niyomo ma ri ani sao ani dolongno ta. Chini niyomo khe to ma rio wngkha khwtwng ma kano 7 din ni pore yakhe ma khulok yani sao ta. Hwnkhe watwi ekdom haiphano se yokya ta watwi pene pene kwlai tongo. Kisa kisa kwlai tongo ta. Haiphano nogo thana bagwi nai ma phaikha. Nogo thangya khe bo wngya bwle, ayang ko se joto kisu kam hwnkhe ba miya juta kwtal pai tongmani obono. Tabuk hwnkhe chwng train station o sopaikha. Train o phai sopaikha, chwngbo sopai drop train phai sopaikha eko. Yang bag kotorma twijak. Kwmanai se chain, chain koi ta. Rang kwmajak no kirijak borok masa. Rang kwmajak. Me nang siko kotor tei kwmani. Molo dai thangdi. Train o kuphur da. Uncomfortable wng. Bag kotorma thain twijak bo. Juta kwtal katijak phung. Break dance ta. Ni ano phunuk la ano. Ano phunuk la yango. Juta kwtal katijak. Eka bo juta kwtal katijak eka. Bai. Train bo sopaikha. Waisa phano seat manna kwlaiya train o kakha khe chwng. Mane kwnwi khe achuknani waisa phano seat manna kwlaiya. Hai khe bang ma achuk khe bo ma achuk ya, bo ma achuk khe ang ma achuk ya, omo hai mang. Hwnkhe je somoyo South ni chini yango thang, aphuru hwnkha khe do South ni simi kadi wngkha Agartala jora hwnkha khe daily no maya ayango mano. Hwnkhe je somoyo ayango chini yang Dolai ni simi kai phikha khe yang South ni mano. Omo hai ta mane daily omo hai yang khaksa mankhe yang side o mankha ayang maya, ayang mankhe yang maya. Khe tabuk hwnkha khe chwng Agartala phai sopaikha, hwnkhe tabuk khe seat mankha. Train bai thangnani onek no kosto, pura omo hai jorao bohogo 5-6 mas ni mane cherai no twiwi train kanani pura phungni 8ta ni simi pura dipor ni 2ta porjonto kanani bwswk se kosto. Hwnkhe tabuk hwnkha khe chwng sopaiya kwbai se taini dino, hwnkhe bo khai thangkha bini camp o, hwnkhe ang hwnkha khe ma bai baksa sonography khaimani obo doctor no phunukna thango, normal da tamo hinwi chwng to saimaya bwla. Gai swkango khaiphuru bo sao doctor teisa sonography khaiya khe sai manglak, khaidi hinwi sao, hwnkhe ba tabuk thang tongo. Hwnkhe tini video chwngno sinai norba next video ma.